Nyob zoo yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yog li hais kuv hnub no kuj hnub zoo thiab yog. Ntej no yog kuv kuj yuav los hais txog qhov xov xwm tsis zoo txog peb lub teb chaws Nplog yog tias tau ob hnub dhau los no muaj xov xwm tsis zoo tias muaj ib tug tub hluas Nplog yog tau quab yuam tus niam tais los, niam tais Nplog laus laus yog hnub nyoog 70 xyoo ua dev ua npua yam tsis zoo yog. Yog li ntawd ua ntej kuv yuav los hais no thov nej sawv daws cov saib kuv thiab niam ib txwm caum kuv yog sawv daws pab los kov like kov share kov tiv tam rau kuv thiab yog kuv pom qhov twg tsis zoo thiab tsis hais sab kev kho mob saib peb teb chaws los sis lwm teb chaws qhov twg tsis zoo yog kuv yuav coj los hais peb sawv daws tau paub tau hnov yog. Thiab no kuv kuj thov txim ntau ntau rau sawv daws thiab qhov twg kuv hais tsis yog los thov zam txim thiab yog. No kuv kuj yuav muab coj los hais ua lus Hmoob kom peb sawv daws tau paub yog hais tias peb teb chaws no nws muaj kev kub ntxhov mus li cas lawm thiab yog. Qhov no kuj tsis hais tias yus yuav hais tag yog, yus kuj raws li lawv tias nyob nyob koj cia lam Hmoob luag tej hais dag dig yog vim tias nws muaj phoom xiv hais yog rau tib neeg yog. Yus kuj hais raws li cov tub ceev xwm lawv hais tawm qhov hauv thoo la phaj yog, qhov hauv thoo la phaj tawm los yog tiam sis yus muab coj los txhais lus Hmoob kom peb Hmoob tau paub tau hnov yog. Yog tias lawv tsis tau kev tso cai los ntawm tus cob khoom ntawd koj cia muab lawv coj los hais no ces yog lawv tsis txaus siab ces tej zaum lawv muab koj hais ua li no thiab yog ces peb kuj tsis hais tsis tau. Tiam sis peb hais no peb kuj hais qhov lawv twb muab qhov ntej lawm tiam sis peb kuj muab txhais peb cov lus hais tom qab tej zaum lawv kuj tsis hais cas yog vim tias twb qhauj rau teb chaws paub teb chaws pom lawm thiab qhov no yog ces peb mam hais xwb yog ces tsis yog tias peb hais tsis zoo, peb hais kom peb cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus txhob xyaum muaj qhov tsis zoo li ntawd xwb yog. Ces qhov teeb meem ces yog mus li no yog raws li cov tub ceev xwm nyob rau lub moos Thab Kheej ntawd tau xuj xuam tus tub hluas muaj 25 xyoos yog a xij Kab Kuas nyob rau moos Thab Kheej ntawd, nws tau teb cov tub ceev xwm lo lus tias nyob rau hnub ntawd yog hnub vas thib 18 xyoo 2000, thib 18 lub 5 hli 2021 no yog nws kuj tau mus haus tshuaj thiab doo kaus yog ces ua rau nws tsis feeb meej yog rau nws feeb tsis meej thiab nws tsis nco qab tsis paub tsis li na yog. Thaum doo cov kaus ntawd ntau thiab haus cov tshuaj ntawd ntau ces nws ua rau nws nco tsis paub tsis paub tom ntej tom qab li na yog, ntsab neeg ntsab dab li lawv hais na yog ces nws kuj ntsia mus nram hav liaj ces kuj pom tus niam tais laus pab mas, tus niam tais Nplog laus laus pab mas li 70 xyoo yog, ces tab tom khawb qav thiab txhos qwj thiab nram hav liaj yog. Ces nws kuj tau xav txog ua txoj kev niam txiv no xav yom, xav muaj txoj kev niam txiv no xav yom, ces nws tau mus nram tus hav liaj rau mus ntawm tus niam tais laus no yog, ces nws tau mus thov kom niam tais laus pab nws nrog nws ua niam txiv no xav yog, hais lus tsis zoo mloog yog ua niam txiv. Tiam sis mas tus niam tais laus ntawd nws kuj tsis kam, nws kuj tias kom txhob ntawd yog tus niam tais laus muaj li 4000 nyiaj, 4000 nyiaj kib yom, tus niam tais Nplog laus ntawd mam li muab 4000 nyiaj kib rau nws coj mus yuav tshuaj haus, ces kom txhob ntawd tus niam tais laus no yog, ces nws kuj tsis yuav tus niam tais laus haus thiab. Ces nws thiaj li tau muab nws niam tais laus ntawd thawb ntiag yog vau rau hauv av yog. Ces thaum kawg nws kuj tau nrog tus niam tais laus ntawd ua niam txiv tag lawm yog, tus niam tais laus muaj 70 xyoo yog, tau nrog ua niam txiv tag lawm no ces thaum ntawd ces thaum ua tag lawm no ces nws kuj ntshai tsam ib pliag lawv tus niam tais Nplog laus ntawd kuj yuav mus qhia zej qhia zos thiab qhia tswv zos los sis qhia tub ceev xwm yog, ces nws yuav raug plaub raug ntug thiab nws kuj tau xav muaj qhov xav txaus ntshai ntawd thiab no xav yog. Ces nws thiaj li tau khawv tus qws muaj ntev pab mas li peb plaub mev ntawd yog, loj ua yam li ncaj npab no na yog, ces nws kuj, niam tais Nplog sawv yuav mus ces nws thiaj li muab tus niam tais Nplog tib qws sab nraud qhov tuaj yog, tig niam tais Nplog vau nthi ntawd ces nws thiaj li tau rho nws sab ntsig ntaus tus niam tais ntsej muag yog ua rau tus niam tais laus Nplog, tus niam tais laus Nplog ntawd tsis nco qab lawm ces lawv kuj tau coj mus hoo mom, tiam sis coj mus ces kuj tsis muaj txoj hmoo thiab kuj kho tsis laib, tus niam tais kuj xiam lawm yog. Yog li ntawd lawv kuj tau coj tus tub hluas Nplog 25 xyoos lawv coj mus kaw lawm yog. Lawv coj mus kaw ces lawv kuj tseem tsis tau paub tias kaw tsawg xyoo thiab them nyiaj li cas yog. Qhov no tseem nyob rau qhab xauj xuas ntawm tub ceev xwm los sis ntawm a nyas kas xam tas xim no xav yog. Ces cas los kav liam yog. Qhov no yog qhov tsis zoo yog kom peb txhob coj mus xyaum yog. Hais no tsis hais kom peb coj mus xyaum, hais kom peb sawv daws ceev faj peb txhob ua yam li ntawd tsis zoo no xav yog. Qhov xov xwm no na yog ces kav liam peb cov hluas yog peb muaj dag zog khov kho peb ywj meem mus khwv, peb mus khwv yog txawm khwv daim liaj daim teb tu tsiaj tu txhuv ua tsis kav liam yog peb khwv raws txoj kev ncaj ncees, peb txhob mus ua tej yam tsis zoo li ntawd yog. Yog peb ua tej yam tsis zoo li yuav xiam peb lub neej mus tas tiam neej yog. Txoj kev zoo txawm koj ua ib tiam los yeej tsis tau qhov zoo, tiam sis txoj kev phem tib ntsais muag koj ua ib vib nas this xwb los koj yeej ua tau qhov phem no xav yog. Ces li cas peb qhov nyam xyaum ua qhov zoo yog ces peb txhob mus xyaum tej ntawd yog. Peb tej tub tej ntxhais yog tub ntxhais hluas, Nplog hais me tub me nyuam tub ntxhais hluas yog, yog kaj dub xos las yog cov xaum nuj yog kaj dub xos las qoom xaj tias cov tub ntxhais hluas muaj dag zog khov kho yog, yog ib tug dag zog khov nyob rau peb teb chaws no xav yog lawv tseem ntawd yog ces xws li tias lwm lub teb chaws xws li Kaus Lim ua Nyij Pooj ua Amelikas lawv teb chaws lawv tsis yug me nyuam coob ces lawv twb teb chaws twb tsis muaj neeg muab lwm cov hluas na yog, ces lawv twb tseem tuaj yuav peb neeg no coj mus ua dag zog tim lawv na yog. Vim tias lawv tsis muaj neeg hluas lawv tib co tib neeg teb chaws laus xwb ces lawv muaj npaum li xav muaj ngas muaj ub no los lawv twb tsis muaj cov neeg mus ua ces lawv tau tuaj yuav neeg tim peb no mus ua, tim peb teb chaws Nplog no mus ua thiab yog li ntawd peb cov tub ntxhais hluas muaj dag zog khov kho, peb yuav tsum tsis txhob ua qhov phem peb ua qhov zoo, yuav cas kom peb teb chaws no muaj qhov vam meej mus xwb yom. Thaum kawg no kuj thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tau pab txhawb nqa kuv los ua ntu zus thiab yog. Txawm tias kuv hais qhov twg tsis zoo tsis yog los nej ho pab sawv daws qhia kuv thiab, kom kuv thiaj paub, pab kuv tus kheej hais tias kuv ua qhov no tsis yog tsis zoo kuv thiaj paub coj mus kho tsis kho kom, ces kom tej kom zoo tshaj qhov no yog. Yog li ntawd no kuv kuj hais los no xwb yog thov tsaug ntau rau sawv daws yog sib ntsib dua lwm zaj kuv yuav muaj coj los hais thiab yog thov sawv daws nyob zoo.